Hello, hello, i dam kim tek hiam, dam kim tek hiam? Tuni pen June kha ni 4 ni maw. June kha ni 4 ni 2025 hi in cin. Tuni Momno News, Washington DC panin ah khatvei khah kik thei manin ah i biak Pasian min phat tawntung hang. Tuni pen i theihsa mah bangin ah US News hi in cin. US News ah zong tu laitak, tun breaking news a hong lut maw. En, breaking news a hong lut, tua zong tua bang themkhat gen ni in ah. En, tua ciang US News ah ciangin ah i Kawlgam News, tua ciangin ah Zogam News ci in mate. En, tua bang paito ni in ah. En, tua ciang tuma lian a breaking news hong lut zong pen i theihsa mah bangin ah mi tampi takin zong thei khin maw, hih vai pen. En, tua zong den ciang khatvei gen kik ni in maw. En, tua ciangin ah like and share na le bawl ngeingai le uh cin maw, hehpihna tawh like and share na le bawl ngeingai un la. Tua ciangin ah tuni ka news khah laitak a kiza lo khawng om a leh, tua ciangin ah gentehna in ah ka aw khawng maw, in a sian kei a, ka video a siang lo cih khawng om a leh zong theisak un ci mate. En, tua hong gen nuam ing ei. En, tuni pen themkhat zong i gen ding zong tam sim pian maw. En, tua ciangin ah i vekpi mah in ah maw. En, i vekpi mah in ah like and share nong bawlsak ngeingai ding uh, tua hong cial nuam ing maw. En, ken zong like and share na le bawl ning in ah, tua ciangin ah ka Facebook page pen Momno News USA, Momno Media USA hi in ah, en tua zong like and share bawl nai lote, follow bawl nai lote in ah vekpi in ah na bawlsak un ci mate. En, tua masa pen in hong gen nuam ing ei. En, Pasian in ah thupha hong pia maw, nipi khat sung tawntung Pasian in ah thupha hong pia in ah, tuni zong thakin ah kimu thei maw. En, nakpi takin lungdam ing. Nipi khat sung tawntung Pasian thupha hong pia. En, ka Facebook sunga ka post dan mah in maw. En, ka Facebook sunga ka post dan mah in ah, ko khiang zong hih lai-ah ka Facebook sung hong share kik leng maw. Hong share kik ning in ah, tua ka news khah ma deuh in maw. En, tua khat hong hawmsawn nuam ing in ah, hih lai-ah ka Facebook sung ka post khat om in cin, tua pen ka nasepna maw. En, ka nasepna ka zum vua zani ka wunji pa hong pai in ah, amah pen Kawl pau in hi leh စီးပွားကူးသန်းရောင်းဝယ်ရေးဝန်ကြီးဌာန ဝန်ကြီး hi in ah, amah pen billionaire hi in hong pai in ah, thu tampi tak zong gen thei maw. Tua ciang ko lam panin ah thu dotna zong honpi khat kinei in, tu laitak i gam vai zong in ah, sipuai vai zong in ah, tua ciang tu laitak i Pu Trump in US kum bangci kalsuanpih nuam cih te pawl khawng maw. En, thu tampi tak kiho lim thei in ah, wunji khat tawh bangci a maitang kimu a maw. Kiho masakna hi in zong ki excite veve ci ni in maw. En, tua khat na na tuak kha ing in ah, tua khat hawmsawn nuam ing maw. Amah pen Department of Commerce Secretary hi in ah wunji maw. En, tu laitak ko department ah a gol pen suak ve maw. En, tua nuai-ah bel director cih bang, tua ciang manager cih bang om suaksuak maw. En, tua khat hong share nuam ing in ah. En, tua ciang tuni tua breaking news ah maw. En, hih breaking news ah pen, en, President Trump in ah tu mahmah in ah, den mahmah ci ni in ah, tua sau pai nai lo in ah, gam 12 travel ban ding maw. Hih pen nung a khat vei kisuaksak khin kai ve. En, travel ban hi in ah. En, tua lakah bangteng kihel hiam cih zong mate, a thei nuam a om a leh themkhat, hih pen mun dang pan a ka lak kik hi in ah, hih pen gam bel vekpi gam 19 hi in ah, a yang gam 12 pen lungwa kantat ci maw. En dena ka cih dan mah in level 1, group 1 le group 2, level 1, level 2 cih bang om hi na. Tua group 1 ah Kawlgam kihel kha, group 1 ah bel gam 12 kihel maw. En tua lakah Kawlgam a kihel kha hi in cin, tua Kawlgam tawh bangteng kihel hiam cih en lai leng maw. En Kawlgam tawh, Afghanistan tawh, tua ciang Congo tawh, Equatorial cih, a saupi khat hi ban a khawl hi, hih pen Equatoria cih khat hi na. Haiti maw, tua ciang Iran, Libya, Somalia, Sudan, Yemen hi na, gam 12 hi na. Hih pen US gam sung a lut pen a pih a uah a kantat ding ci. Kawlgam a ding bel good news hi suk kei maw hih pen. Tua breaking news hi maw hih pen. Breaking news a kong gen hi na, tua ciang a breaking news a gen suak pah ni hi na. Gam 12 pen travel ban ina, visa kikhak cip cihna hi. Pu Trump i a let sung kum 4 sung pen US gam sung, Kawlgam pana visa tawh lut ding teng a kikhak suak in i Kawlgam mite ding bel good news hi khol kei maw. En tua ciang ina, bangteng khak hiam cih pen khatvei mai ciang ahi zong ina ka Facebook page pan nana pai leu cin. Tua ciang ka Facebook page pen themkhat kong gen lo bah, nana pai den leu cin, nana check den leu cin ka Facebook page ah US News pen a tapi ci ni na. US News pen a tapi a ka suahsak hi na. Ei Zomi sungah ci ni na, ei mi sungah tua dana news suaksak, US News suaksak pen om khol lo ci ni na, tam khol lo. En tua ciang US News a tapi a ka suahsak hi na, ka Facebook page ah na pai leu cin. En tua lai-ah, en tua ciang tua lai-ah bang teng, bang visa teng kihel hiam cih zong en lai leng maw. En a hiang kei theihna ciangah bel visit visa bel kikhak ding ti cia, student visa zong kikhak ding ti cia maw. En ciang visa tampi tak exchange visa khong kikhak inteh. Ahi zong ina maw, en tua lak pana a kihong lai ding le bang hiam cih leh, immigrant visa a ci, အမြဲတမ်း နေထိုင်ခွင့်, တရားဝင် အမြဲတမ်း နေထိုင်ခွင့် te pen bel kikhak khol lo ding maw. En tua pen good news khat hi kik. Immigrant visa တရားဝင် နေထိုင်ခွင့် a cihna ah pen zi sam ding, pasal sam ding, ta sam ding, nu le pa sam ding cih khong pen immigrant visa hi in. Tua pen တရားဝင် နေထိုင်ခွင့် hi in. Nidang danin zong bel, bang ci a, a manlang kei le zong bel themkhat eng zakai kha in cin. Ahi zong ina tua travel ban ah tuate pa lo hi ci. Tua ciang ina, hi kumpi lam tawh kisai maw, en kumpi lam tawh kisai visa ci ni na, hi embassy lam tawh kisai bel tua khong zong bel khak ken cin. Tua ciang ina, စီးပွားရေး a ciu tu ci na, စီးပွားရေး lamsang maw, visa lamsang bel pawlkhat zong bel hong lai in cin. Ahi zong ina gam 12 ah Kawlgam kihel mawk ahih ciang a pen visa tamzaw kikhak ding cihna hi. En tua ciang ina hih pen i Kawlgam a ding zong bel good news hi khol kei maw. En tua ciang tua gam 12 lo siah gam sagih a bel တစ်စိတ်တစ်ပိုင်း ci na, a vekpi hi lo maw. En tua la Cuba cih khong, tua ciang Lao cih khong, Venezuela cih khong, Tuju cih khong maw. En Burundi cih khong hi in tuate kihel maw. Ngai zong gam 12 pen a pih uah ci ni na, travel ban hi ci mate tua khat. Hi nai zong ina, khat a hoih kik a bel zi sam dingte, pasal sam dingte, ta sam dingte, nu le pa sam dingte bel immigrant visa bel kikhak nai lo ding maw. En tua ciang ina zi sam dingte pen nana a lung kek kepah kei un la. Lung nana kepah kei un la. In tua lakah zi sam ding, ta sam ding, nu le pa sam ding te pen kihel nai lo ahih ciangin ah, thugenna mah tawh no i process pen a pai suaksuak ding hi ci maw. A dik ah fiancé visa tawh a samte cih khawng zong kikhak nai ken cin, ahi zongin ah I-130 tawh maw in family petition a bawlte zong tua pen kikhak nai lo ding in, tua kikhak ding pi pen student visa pen kikhak ding ti cia maw. Tua ciangin ah visit visa, tourist visa, visit visa, tua ciang hi exchange visa maw. In tua teng bel vekpi kikhak ding hi ci. Tuni Pu Trump in ah lawlaw latlat nai ki pai a, a lem a thuna maw. In tua khat hong hawmsawn nuam hi maw. In hih pen a thak zong hi kei maw. A thak hi kei ci zong khatvei suaksak khin kai ve hih pen maw. Khatvei suaksak khin in ah, in khatvei suaksak khin in, tua pen tun amau bawl kik cin in tua pen hong kipsak. A masa pen ka suahsakna ah State Department te in ah tua teng lian khak ding hi ung, travel ban ding hi ung ci a tangko khia maw. In ahi zongin ah tua pen Taiwan a China na nei nai lo maw. In a suahsak bek hi in ah. In ahi zong tuni pen nai pai in ah Pu Trump in ah lem a thu in gam 12 travel ban ding, visa teng kikhak ding, visa tam naw kikhak ding, a vekpi bek hi lo maw. In tua lakah Kawlgam kihel cih mate. In tua ciang refugee zong pen tu dong ciang kihong lo, pawlkhat ten kihong ding a ci hangin ah refugee pen nunga nunga refugee pen tia tu ci pan a hong ding maw. En tia tu ci pan a hong ding ci a thu a piak pen kihong thei lo ci ni maw. En bang hiam cih leh a Pu Trump lam pan zong amau a yukhan maw, a yukhan ten in tua yukhan a ten tak ciang a tua pen kibawl thei pak lo maw. Tua a yukhan a ten pen khatvei hi a dang khawt hiam ai kei a leh tua tia tu ci mah in en kik maw. In cih dan hi na refugee zong pen kihong ding i cih pen kihong nai lo maw. In tua ciangin ah tuni breaking news ah kong suahsakna ah pen, kong gen nopna ah pen a bulpi pen tuni pen Kawlgam maw, travel ban na pen tuni kipan hi cih mate. In tua khat gen nuam i ngei. In tua ciangin a thungetna hel leng maw. In a diakdiak in ah nu le pa sam zong pen kitam mahmah. In tua ciangin ah tua bek tham lo a tate sam cihte pawl, tua ciangin ah nu le pa sam, zi sam, in nung nipi zani khavei ni ciang mang bel zi samte bel pongman a tung maw. In pongman a tung in ahi zong a pen nidang zah in ah tun hat nawn ding hiam, nidang zah in ah a manlang ding hiam cih bel a patauh huai sim pian maw. In ahi zong in ah thungetna hel ni in ah refugee ngakte zong bangmah a lung patauhna luatna om kei maw. In Pasian in ah tangtang khan pia ding, Pasian in ah Pu Trump i lungsim zong kikhel thei maw. In kikhel le pen refugee zong kihong ding hi cih khat, tua khat i news kipat naina tua pen a malep in ah gen nuam i ngei. En tua ciang hih news ah paisuak leng i pu Elon Musk pen Tesla i CEO pa maw, Tesla neipa hi in ah Elon Musk pen kumpi nasepna special government employee pan a paikhia maw. En paikhia in ah tua Wednesday, nung Wednesday ni a aman a platform tung pan a ka paikhia ding hi ci a suahsakna nei in ah, tua ciang Pu Trump tawh amau White House a kimu in ah Pu Trump tawh zong kihona, kiholimna om maw. En tua ciang pawlkhat in bel Tua ciangin ah a paikhiatna pen nam nih kici maw. En nam khat pen tua special employee cihte pen ni 130 ciang bek sem thei maw. En tua a sep nop leh extension bawl kul maw. In extension bawl kul in. Tua extension a bawl kei leh sem thei nawn lo. Tua ciangah DOGE pan ahi zongah hi special employee pana pen Pu Elon Musk a paikhia maw. In tua ciang tua a nunung pena ama i Twitter, ama i X account tung pana a gelh pen bang hiam cih leh, tulaitak i Pu Trump i MiCA bill ci-in ah, bill golpi ci ni in ah, in tua vai tawh kisai a thukim lo. In tua pana Pu Trump le ama kikal maw, in thukimna ngah zo lo ci ni in ah, ama i deih bang khol lo i ta maw, kam kitamna zong om kha ding hi kici maw. In tua hangah zong extension bawl nawn lo ahi tam kici maw. In ama i X tunga gelh bel a thukim lohna a bulpi bel aman tua i Pu Trump i ama i agenda bill zong kici maw, MiCA bill zong kici in ah, tua spending bill pi pen a golpi hi in, tua pen tua US te i cuimi ci ni a, US te i sum leibat pen 5 trillion bang khang ding maw. In tua pen thukim zo lo hi kici maw, a tamzaw. In tua pen amau kikal ci ni in ah, in ahi zongin ah ei news tangko ten bel a tom in ah, a tom thei gen leng pen i Pu Elon Musk pen US kumpi a sem nawn lo, special employee pana ni 30 a cin zawh ciang paikhia maw. In tua pen extension bawl nawn lo, DOGE a zom nawn lo in ah. Ahi zongin ah pawlkhat in bel DOGE pana, DOGE a thu nei lai ding hiam bel kithei lo maw. In tua khat om. Tua ciangin ah, hih lai-a video khat zong ka suahsak om in ah, video news maw. In video news ka suahsak om in tua zong themkhat hong share nuam ing in ah. Hih video news pen ka lo, okay. On this vote, the yeas are 215, the nays are 214, with one answering present. The bill is passed. In hih bill pen bang hiam cih leh Planned Parenthood a ci in ah. Tua Planned Parenthood pen tua nau phiat maw. In ta phiat, Kawlpau in gen nang bel ta phiat, nau phiat a bawlsak zato hi in ah, tua ciang clinic maw, zato sikhan hi in. Hih pen a beisa hun a US te in ah, US kumpi in ah kum khat sung pen 522 million a piak ahi ve. Nau phiat nading a maw. Nau phiat nading a federal government pan a a thauh pat ngiat ahi ve hih pen maw. In hih pen Pu Trump kahtoh tak ciang hih pen Pasian thu zong kituak lo hi, hih pen i piak nawn lo ding hi kici maw. In tua tungtang a House ten vote in ah, and Republican 211 le tua ciang kan kuat me 214 hi in ah khat tawh zo kiukiau. Khat tawh zo kiukiau maw. Tua ciangin ah Planned Parenthood pen kum sima million nau phiatchiah nading a kum sima piak million 590 val maw, 600 dektak pen kipia nawn lo ding a House ten a khensat hi ci mate. En tua video news in a khat kong suahsak maw. En tua khat hi in cin. Tua ciangin ah i US news tuamtuam cia ka suahsak maw. En tua zong gen to suak ni in ah tuni US news. En tun Senate te in ah vote in ah tua hih pen Tua i Pu Trump i agenda bill sung, MICA bill sunga pha lo bill bel maw. In tua pan amau lakhia in ah, No Tax on Tip Act ci in ah. Tua pen Senate bup a amau ten maw. In Senate a hau, tua ciangin ah, hih pen bang hiam cih leh tua i tip te pen amau tax la nawn lo ding maw. In tip a tax la nawn lo ding. In tua ciang overtime bel pha lo maw, overtime pen hua i Pu Trump i MICA bill sungah pha ta maw. In tua ciang a, hih pen amau tua mah lakhia in ah, Senate ten ah vote in, Senate ah vote 100 om hi maw. In tua Senate bup in ah tua thukim uh in ah, tua ciangin ah, hih pen House a kipuak in House a vote ding maw. In House in ah thukim hi leh, nasepna pan a kingah tip peuhmah pen tax kipia nawn lo ding maw. In tun pen i tip ngah tungah tax kila i ciang maw. In tua i ciang a tip ngah zahzah pen ip sung tung ding cihna hi, hih pen Pu Trump i agenda pi khat hi. Nidang a aman a te a haw lai ci ni in a me suai lai a tua mipite a promise pen tun ana dim ci ni maw. In tua ciangin ah, US gam in ah, tua hih lai a US ah sangkah Sen sang naupangte i student visa pen lakkhiat ding le beisak ding pen US Secretary of State Marco Rubio in ah genkhia hi ci maw. A diakdiak in ah Chinese Communist Party tawh a kizom le na semkhawmte i student visa teng khempeuh lakkhiat ding gel hi ci maw. En, US gam sunga Sen sang naupangte pen a tam pen a kigen hi maw. In hih Harvard University bekbek ah PhD le master kah pen 1200 om ci maw. 1200 om Sen sang naupang maw. In tua teng i student visa lakkhiat ding gelna kinei. In hih pen Sen kumpite tawh kilem lohna le tua nungsung tenga i a khuin maw, in hih tax wise khong tawh a kina khatna khong pan ang kipan to ai tam maw. In hih pen tua Middle East lama Israel vai tawh kisai lo maw. In tua khat om. In tua ciangin ah Pu Elon Musk in tua amah space tungah, akata tungah maw, SpaceX tungah man, tua akata ah dong pian ci ni in ah tua a khahkhiat pen a kua veina puakham maw. In tua khat om maw, tua ka news. Tua ciangin ah, hih lai ka suahsak sung panin ah, Pu Trump in ah tua gam tuamtuam aman siah vai tawh kisai maw, tax vai tawh kisai a bawl pen bel state tampi in ah thukim lo, a diakdiak in ah Democrat state te thukim lo ahih ciang a, tua thukhen zum ah tun uh maw. Thukhen zum uh a tun tak ciang a hih gentehna California governor pan bang nasia lang pan mahmah maw. In tua ciang a court a kitut hi in ah tua lower court ci in ah tua hih federal court mah hi maw. In tua ten ah i Pu Trump lam maw, in i Pu Trump lamte kiangah tua pen na na khawl phot dih un ci a thu pia. In tua pen Pu Trump lungkim lo maw. In tua Pu Trump lungkim lo ahih ciang a, hih vai tawh kisai pen tun Federal Appeal Court ah pai leuleu maw. In pai leuleu in, tua vai tawh kisai pen bangmah kitel nai lo. In ahi zongin ah, tua vai tawh kisai in ah Appeal Court Pu Trump in ah tungsak kik maw. In tua lai-ah bang kikhensat hiam cih leh Federal Appeal Court, hopi, Federal Appeal Court in ah khensat khen hi zaw maw. In den a lower court ten ah Pu Trump lam pang lo in ah, tua siah donna maw, i siah vai tawh kisai in ah khawl ding tua thu pia. Tua pen Pu Trump te lungkim lo in ah Federal Court a paito. Tua Federal Court a paito ciangin ah Pu Trump lam tua Federal Court ten ah panpih uh in ah, siah vai teng khempeuh pen Pu Trump in ah zopsuak ding in ah thu pia hi ci. Tua ciangin ah tua i Pu Trump in ah gam tampi tak tawh, gam khempeuh tawh a bawl maw. tua tax vai hi ta leh, a khun vai hi ta leh, siah vai pen bel Pu Trump in ah zomto thei ding hi ci maw. In tua ciang ICE ten zong mi nasia mat mahmah maw. In tua Florida khat bekbek a tua in construction site ah te a maw te maw. In undocument ci in ah, laikung laidal nei lo mi 100 val ICE ten man maw. In hih ICE te pen Immigration and Custom Enforcement ci in ah, amau palik dan zong a maw nei pah in tua te na man maw. In tua ciang a tun federal kumpi in ah amau mat ding a gel pen kha khat 3000 val bang man ding a gelna nei hi ci. Guk lut bekbek pen nasia mat mahmah ding cihna hi. In tua mat bel tua construction site a mat zong 100 val man maw. In tua dan a um cih in ah man. In federal kumpi in ah amau i target pen, in amau i target pen kha khat 3000 val bang man ding a tua na khat maw, in bawl maw. In tua ciang in ah, hih pen leitung gambup news hi in ah, a tamzaw in zong bel mu khin ni in ah, i laklak kik leng maw, hih pen. In a hua bel pa kei in ah hih pen Russia te in ah, Russia te i galvanleng koihna maw. In tua sisakhanpi pen, vanleng kon pen Ukraine te in ah drone tawh kap sim maw. In hih pen a kum phial mah bang a, ana gel uh hi in ah, Ukraine te in ah a kap tak ciang a, Russia te i galvanleng maw bungce li zin 40 bang kisia hi ci maw. Hih pen Ukraine te in ah Wolf Operation ci in ah min puasak in ah, hih pen sauveipi mah zong gel uh in, in tua ciang in ah, tua drone te pen amau container pi tawh pua maw, container pi tawh pua in ah, tua vanleng kon tawh a nai penpen ah pua in ah koih in tua bang a gel uh maw. In tua ciang in ah hun a tun tak, a sak tak ciang a, in tua container pen kihong vat, hong vat uh in ah, tua pan a drone teng pen lengto ziahziah cia. In lengto ziahziah in drone pen 100 val maw. In pawlkhat in bel 120 a ci, a gen zong om, 150 a gen zong om, 100 a gen zong om in, a za val limlim maw. In tua teng pen thakhat tua pai in, hih Ukraine te, Russia te i galvanleng koihna teng ah drone tawh va kap maw. In tua kapna hang pen Russia te in ah galvanleng 40 bang sum in ah, 2.2 billion bang sum uh hi ci maw. In hih pen a nasia mahmah a kituat hi in ah. Tua ciang a Russia te zong bel tua pan a amau Ukraine te i, Ukraine te in ah hizah ang amau gel zo maw, hizah ta amau hih zo maw cih pen tua pan a amau na na tel pah lian maw. In pawlkhat in bel tua Ukraine bom a khiatkhiat vanleng a lang bang bei ding hi kici maw. In ahi zong in ah, na khat ten bel, Russia ten bel amau tua zahpi hi kei teh kici maw. In tua ciang hih zong pen a kapna maw. In hih pen Russia te i galvanleng Ukraine te kapna hi maw. In kap in tua lai-a Ukraine galvanleng 40 zan cip ci maw. In pawlkhat ten bel AI nipi nia hi ba nia khong bel ci in ahi zong a, hoih takin leng bel hih AI nipi nia tawh a puah bel, pawlkhat in a zong puah thei in ci na hiang. Amau drone tung pana a zaih kik uh ei ciang bel, ahi bel tamzaw zong man lel in om ing maw. En man lel in om ing en. Tua khat hi in cin, en tua ciang a kizom a, hi lai ah video news a ka suahsak khat zong en ni mate. Hih pen Italy gam hi in a, Italy gam a Mount Etna a ci hi in, tua meikuang pen um aw lopi a kitam vat in tua ngei a, tourist teng bang bel tai ci ta tai uh ei ve hih pen maw. In hih pen Italy gam a meimual kici mah, ei pau in a meimual puakhapna hi in a. Um aw lopi puakhap mai ciang a tua ngei a tourist teng pen elzen a tai uh in a, a si a liam bel om lo hi ci mah. In tua ciang video news khat ka suahsak khat om lai, en lai ni mah. Video news khat ka suahsakna pen, khat lak nuam lai mah, video news khat om lai in a, khawng lo tua pen. In hih pen Colorado hi, hih American gam Colorado State ah maw, tua thupiang hi in a, in tua lai ah In hih pa maw, hih a nunga puansilh lo pa, tua pa pen Mohammed a cih pa hi in a, amah pen Israel panpihna maw, lungphona a neih ngeingai mi, mipi lak a pai in a, in tua lai a datsi, tua amau meibom dan bawl maw, in tua palian sungah datsi koih in tua meibom dan bawl in tua tawh deng in a, in tua lai a mi tampi tak liam in tua lakah naupang no khawng kihel ci maw. In hih pa pen Egypt pan hong pai hi in a, a innkuan bup a Egypt pan hong pai hi in a, leilam pana guk lut maw. In leilam pana guk lut hi ci in, hih Mexico nesa pan hong lut in, a te a mo hong lut in, in lawmte cih leh a te a mo hong lut om khinkhian lo a maw, i dan khawng a bawl tak ciang a, mi tampi tak liamsak in, tua lai a kiman in tun a innkuan bup a kipuak kik ding ci maw. Tua gel in a kipuak kik ma bel en lai a bel palikte matna maw. Stay away, stay away. He's right there, he's throwing Molotov cocktails right there. In a sonna ciang a palikten man maw, hih pa palikten man in, tua guklutte pen khat veivei hih dan a amau a ngongtat pawlkhat om mawk ahih ciang a, tua hang a zong i Pu Trump in ama i immigration policy pen deihtak a khauhsakna zong hih dan a te a mu a nang lut ningning pen hih dan a ngongtat honpi khat om mawk ahih ciang maw. In tua khat hi in cin, tua ciang video news khat en lai leng maw. In hih video news khat pen bang hiam cih leh, Ukraine te na a nih veina, dena amau drone tawh galvanleng 40 a kap zan zawh tak ciang a hih pen Russia le Crimea tua gam a kizopna leipi pen kap kham uh maw, a nuai pan a kap kham. In bom pen hih bang a koih maw, in nuai, tui nuai a koih. In bom pen hih bang a tui nuai a koih in a tua leipi pen kap kham uh maw. In kap ka pen a Crimea i cih pen amah Ukraine te gam mah hi na i zong a pen Russia te na ting maw. Russia te na ting in. Tua ciang a tun nung a amau Istanbul tua Turkey ah kihona nei maw. In tua kihona nei in a Russia le Ukraine kikal in tua amau i a tengsa gam teng pen Russia teng pia ding a cih ciang a kuamah thukimna ngah zo lo maw. In Russia te zong uang pha deuh maw. Tua hang a zong Pu Trump zong a lungkia ta hi lo dia maw. In i gam pen tengsak mikmek in a, tua ciang a tua pen kote i uan ang pia un cih mawk pen maw. Tua pen Ukraine te na amau sang zo lo maw. Sang zo lo tua pen i san ding, ei zong hi leng i san ding haksa mahmah ding ai ve maw. In tua khat om, tua khat om in tua ciang tua latest news a kong suahsak khat pen bang hiam cih leh ei mi tampi tak tua kisai hi na, hih pen muiphuak hi te lo ngan ci mah hih pen. En tua pen tun hih tourist te pen amau tourist visa tawh pai ngeingai in a, nau suak ding te, nau pai te suak ding maw. En tua US gam sungah amau suak uh in tua a tau pen US citizen automatic a suak mawk ai ciang a. En tua ciang a nau pai peuhmah pen tua tuni a kipan tourist visa peuhmah pia nawn lo ding ci a US State Department in tangko khia hi ci maw. In a beisa hun a naupang tampi pen amah tourist visa, ni naupai tampi pen tourist visa tawh pai in, tua tawh amau pau lam in a tourist visa ngah uh in a US ang tun tak ciang tua hin a nau suak hi ci. Tua nau suakte pen hih lai a automatic citizen suak hi ciang a, tua beel in a, a innkuan bup a nu le pa tua om, tua bang om. Tua ciang a nu le pa pen visa neih nawn lo hang pen kipuak kik nawn lo maw. Bang hiam cih leh a tate mi kua khut ngah in tua pen US te i law a ia. Tua ciang a tun State Department in tua pen tun phiat siang maw. Tua ciang a nau suak ding peuhmah US kong pai nawn kei un a ci. Nau pai peuhmah pen US te i tourist visa pia nawn lo ding hi ci maw. En tua news khat om e. En tua news khat maw. En tua ciang hih bel tua ma kong gen maw. En tua ciang a nihna ah, dena bel gen khin ang, dena Israel thaukhante a sim maw. En tua ciang dena ka cih maw, Pu Trump i, aman bel beautiful bill ci na, tua ciang ama i agenda bill zong kici, mega bill zong kici maw. Tua kumpi sum zat ding, aman spending bill pen a gol mahmah khat pen tua House te na bel amau pass khin ai maw. Tua House te na pass pen ai zong a den vote khat bek tawh pass maw. En Senate tun tak ciang a Senate, a Republican Senate tate mahmah in a thukim zo lo hi ci. En tua lai ah, tu laitak ama i bill a golpi pen tua lai ah awk cip hi ci maw. Senator Ron Paul i genna pen tua tax cut cihte pawl, tua i tax credit cihte pawl maw. En tuate pawl pen permanent in a koih leng tua pen thukim ing ci ai zong in a, US te i sum leibat, sum leibat maw. En sum leibat pen 5 trillion bang khang ding ai ciang in a, tua pen ka ngaihsun zo kei hi ci. Tena i pu Elon Musk tawh, i pu Trump tawh themkhat bangci a, a kam kitamna le a lungsim a kituah lohna tawh tua Senator Ron Paul maw, in Republican Senator Ron Paul i a ngaihsutna tawh kituak maw. In tua ciangin a tua pen kikup kik in a om ding hi. Tua 5 trillion teng pen lakhia le bel ka pass ding hi ci maw. Ai ang tua 5 trillion ci pen tawm lo maw. 5 trillion pen. Tua cia tua teng a bang teng pua hiam ci pen kigen thei lo maw. En tua ciangin a FBI tena maw, in Sen sangnaupang nih hi noming maw, in lai a sangkah ding sangnaupang nih pen man uh maw, bang hiam cih leh tua lai a biological cih hi, ziwa beda lungno maw, in dakwai kana zat ding uh i dan hi na, tua pen pua uh in, dakhuai khana ding hi. Ahi zong a pen tua lungno pen kizel thei ci mawk hi. Tua COVID-19 dan a kizel thei mawk hi ciang a, in tua mu ciang a tua man uh hi ci. Man uh hi in tua pen FBI director pa na ama i X account tung pan a a genkhiat hi in mah hi pen. Tua dan a lungnote pen khawi uh in a, a kizel nang in zong pen Sen kumpi in a sum, fund sum a nung pan a pia ci mawk hi ve maw. In tua pen FBI te na na man kha citciat in. Amau bel tua dakhuai khana ka zat ding uh hi ci in ahi zong a pen hih bang lungno maw, hih ziwa bida lungno biological lungnote pen amah COVID-19 zong tua dan mai maw, biological lungno hi in a. In tua pen FBI te na man kha citciat uh hi ci. Tua ciang in a breaking news pi khat pen bang hiam cih leh Trump administration in a asylum siaute nidang in a asylum i siau zawh ciang in a ni 180 zawh ciang in a work permit siau thei hi ci maw. Tun pen tua work permit siau thei nading pen lakkhiat sawm uh in kum khat khit zawh ciang bek siau thei ding ci. Tua pen hih pen Department of Homeland Security te na CBS News tungah a genna pan a CBS te na a na gelh uh hi ci maw. In tua ciang in a asylum siaute zong themkhat ngak tektek la kilawm maw. In hih lai a hih gam a tamzaw, hih lai in tun tak ciang a temporary protected, TPS, tua siau uh hi in a, tua siau kawm uh a, tua pen kum khat sung a hiam maw khat hi, tua a siau kawm a amau i gam ciah nawn lo maw, a dede Kawlgam bang kiciah nawn lo in hih lai asylum kiten suak ci ni in a. In nidang in asylum tente pen ni 180 zawh tak ciang a work permit pia in na sem thei hi ve. In a hoih mahmah maw program. Ahi zong in a tun tua pen lakhia ding ci. DHS in lakhia ding in, kum khat cin zawh ciang bek work permit pia ding ci. Tua news maw. In hih pen breaking news pi khat hi. Ei mi tampi tak tawh a kizoi ton le a kitesai ci ni maw. In ei kut a ei zong tua ciang in a ei beh ei phung sung i unau sanggam sung zong tua dan a om pawlkhat om ding maw. In tuate a ding news khat maw. In tua khan tangko khia hi ing in a. Tua ciang den a it ka cih mah bang in a ICE te pen, amau Immigration Custom Enforcement palikte pen tun den a ka cih dan mah in amau tun nasia tektek mah, mun khempeuh ah tun den a i cih mah bang in construction site khong zong amau lut in a cih dan. Tua ciang pawlkhat bang hih Texas lam bang ka zak tak ciang a tua nesat lam bang biakinn sung khong a lut in guklutte khong man cih dan maw. In tun bang hi leuleu hiam cih leh tua asylum siau a court hearing a pai, thukhen zum pai in a, tua asylum a siaute pen pawlkhat amau court khong a pai om ven maw. In tua court a paite pen a court i inn pualam a ngak in man ci maw. Man. A diakdiak a pen tua Mexico gamgi pan hong pai guklutte le, in tua ciang criminal a nei, background a neite pen ban mat uh hi ci. Tua criminal background a neite khong pen gentehna in amau asylum siau in tua asylum a siau pen court tun in a tua court a hearing a pai leh, tua a pai leh a ciahna pan a tua pawlkhat bang bel court sunga man uh in nunga zong buai hi ven maw. In tia tu ci nu tawh buai in tua tia tu ci nu pen tun a phiuh ve vel. Tia tu ci nu na, ka court sunga hi tua banga man thei lo ding ci in a tua a guklut pa pen mun khat a sel dan hi in. Tua vai zong buai mahmah maw. In tua khat tua dan khat om maw. In tua khat om in cin. Tua ciang in a, hih lai ah State Department te na, tuni bel State Department le thu tuamtuam ci ni in a, a thupi vai thupi honpi khat a kigen hi hang in a, a ngai khate a ding bel hampha ci ni in a maw. In a ngai nai lo ten zong bel na ngai uh in cin. Sang kah ding a student visa tawh hong paite peuhmah pen a sang a kah kei leh, class a lak kei leh, maw, class a lak kei leh, a sang ah a va kilah kei leh student visa pen kilakhia ding hi ci-in ah State Department in tangko khia hi ci maw. Hih pen thupi mahmah hi. Student visa tawh US ang pai uh a leh sangkah ding ahih kei leh class la ding in a sangah va lak limlim ding ci. Tua a lak lote pen tun a tua kipan State Department in a nungzuih ta hi ci maw. Tua ciangin a student visa tawh paite kidop ding mah, kidop ding. In pawlkhatte maw student visa tawh pai in a sangkah lo ve. Sangkah lo ve na lai-ah asylum sia om meh kei leh na sem maw. Na sem in a sangkah nawn lo, a sangah kilak nawn lo. Tua pen tam sim pian tak ciang a tun tua pen vaihawm hi ci maw. In tua khat theih ding hi. Tua ciangin a dena i Pu Trump i mega bill, big bill, beautiful bill, spending bill maw. Ama i agenda bill zong kici maw. En tua spending bill, government spending bill ah tax cut cihte pawl hoih mahmah maw. En tua overtime khawng maw tax la lo ding. En tua ciang a hoih mahmah khat zong pen 150,000 nuai siahte khawng pen bel tax la nawn lo ding cih khawng damdam a hih sawm dan hi na. Tua ciang a ina tax return ciang a naupangte a ding tax credit pe ding ina tax return tak ciang a khang ding maw. En gentehna naupang nih, naupang khat bang ciang ina 2,000 bang khangsak leh naupang thum le li neite ding 6,000 khang ding cih dan maw. En tua dan khawng pa ina a hoihna a pa mah banga themkhat hi food stamp ngahte le Medicaid ngahte ding pen zuih ding thukhun honpi khat tua pen kihel hi ci maw. Ina diakdiak ina Medicaid ngahte, Medicaid ngahte pen kha khat ina nai 80 sung na a sep kul hi ci mawk e. Nai 80 sung, kha khat sung pen nai 80 na a sep kul. Tua nasep a lah zawh kei ua le Medicaid pia nawn lo ding hi ci maw. Tua ciang a nasem lo a Medicaid ngah lo ding cihna hi. Ahi zong ina tua lak a bel disability te pa lo maw. En disability te pa lo, disability tawh kituak teng khempeuh tua pen lot in disability lo peuhmah pen na sem ding cihna hi. En tua dan mah ina food stamp zong pai ding hi ci maw. En food stamp ngahte zong na sep lote pen food stamp mawkna kipia lo ding, Medicaid mawkna kipia lo ding, na pen kha khat nai 80 a tawm pen sep kul ding hi ci. Tua pen tua i Pu Trump i mega bill sungah kihel maw. En tua khat om. En ahi zong ina hih pen bel zong idea zong hoih lel maw. En mawkna ngah lo ding cihna hi lel maw. Tua khat om. Tua ciang ina State Department, Department of Education pen amau tun om liamliam lai sam, a min in bel om liamliam lai sam in ahi zong a pen tua lai a nasem a tul bang bel a pai khin ta maw. En ahi zong ina student loan te khawng amau tua lai pana control lai sam hi tuakin State Department te i muhna pen a beisa uh hanin ci maw, million student loan, student aid million 90 val bang pen ngah dinga a qualify lo, a qualify lo pawlkhat in ngah hi ci. Tua lakah guklutte in zong ngah maw, guklutte in ah maw, laikung laidal nei lopi. In a taktak hi le hi student loan khawng pen a tawm pen green card neite in bek a ngah ai ve maw. In green card neite in bek apply thei dan hi. Ahi zong a beisa hunah tua guklutte mate, bangmah document nei lote in zong kipia in, tua pen million 90 bang a mawk, tua pen ngah dinga a kilawm ten ngah lo in, ngah lo dinga kilawmte pawlkhat in ngah hi ci maw. In tua pen tua breaking news ah kong suahsak teng hi maw. In tua ciang US News dena i travel ban maw, travel ban tawh kisai in ah, in tua zong pen update bawl toto ning a, ka Facebook tungah nana en ciat le uh cin. In tua khat hi in cin. In tua lo bang om lai hiam, en dih ni mate. Tua lo bang theih ding a kilawm ci ni in maw. Theih ding a kilawm bangte om lai hiam cih leh, Tu ciangin ah Pu Trump in ah Putin tawh kihona nei maw. Kihona nei in ah ahi zongin ah amau i kilemna maw, peace pen hong piang pak lo ding hi ci maw. In tua khat om, tua nunung pen a kihona maw. In tua khat om. In tua ciang tua i Pu Trump i MICA bill awng min leh ci ni maw. In approve leh Obamacare pen bei ding hi ci maw. Tua ciangin ah Obamacare a neite in ah tua kiginkholh ding cihna hi maw hih pen. Tua i Pu Trump i MICA bill ahi zongin tua ama agenda bill zong kici maw. In tua teng pen awng min hi leh Senate in ah a tipiu hi leh pen Obamacare pen kilaih ding maw. Kilaih ding hi ci. Tua ciang hih pen Epoch Times te i suahsak in ah, Epoch Times pen amah conservative media maw. In tua i Fox News mah tawh kibang e maw, hih Epoch Times te pen. In Republican a tapi ci ni in tuate i suahsakna pen tua i Pu Trump i MICA bill pi, tua maw GOP bill zong ci in ah. In tua lai-ah na khat leh pen tua healthcare a ngah maw. In healthcare a ngah 11 million in ah Medicaid ngah nawn lo ding hi ci maw ke. In tua lakah bel 1.4 million illegal immigrant ci maw. In golutte pen 1.4 million kihel maw. Kihel in ah tua pen 2034 bang a bel tua zah phato ding hi cihna hi. Ahi zongin ah 11 million in ngah lo ding cihna hi pah kei in. In ahi zongin ah tua bill sungah pen dena ka cih bangin ah thukham tampi tak, thukhun tampi tak pa in guklut peuhmah in ah Medicaid ngah nawn lo ding ci giap e maw. In tua ciang 11 million bangin pen sum thei ding hi ci maw. In tua ciang tua nunung pen ah VOA, RFA cih khawng, tua teng pen amah piak nawn lo ding, fund piak nawn lo ding tawh kisai in ah Pu Trump in ah Congress tungah maw, in Hluttaw tungah zaksakna nei hi ci maw. In tua ciang ah i VOA le RFA te le VOA te bel maw thu a kibawlbawl hi in ah ahi zong a pen zo lo maw koi ciang maw. In tua court te in ah i Pu Trump lam zo sak ahih ciang a tun VOA ten zong a yukhan khong a ten hi in ah. A yang in ah a awng min lo suak hi in cin, a tomin gen leng bel VOA le RFA pen a bei siang ding hi ci maw. In hih lai a seppih cih ciang hi Nui U Tawlan i seppih honpi khat zong VOA sem om maw ka lawmte. In tuate bang nung a a zum pai a amau a van teng uh a teng kei uh hi maw. In tua ciang a i lungnuam kei maw. I lungnuam kei cih lo ngal dang om ken cin. Tua ciang a tun VOA pen bei siang ding suak ai maw. Bei siang ding suak. Ei, tua ciangin ah tua teng pen US news ni in ah Kawlgam news khat, Kawlgam news zong zom to ni in ah tua mai in ah tu sung teng ka lungsim sukha mahmah ci ni in ah i thu khat ngai dih ni maw. Thu khat ngai dih ni. Babylon khua luite gei tua i kah hun ding. Nai ta. Bangcia Pasian nasem pipi. I mite khat le khat thau tawh kikap lum nading khong, a gualzawh nading khong thu ngen mawk. I biakpa, kilemna kumpipa, kilemna kumpipa a bia hi a ngei, kilemna kumpipa a bia hi a. Piangthak lote a kithah le ahi ding hi mah ve aw. Piangthak lote mi a thah nading thu a nget le ahi ding mah hi. Bang dia Pasian nasem pipi, piangthak hi nga ci pipi. Kilemna thu gen lo. Nam khat le nam khat kihing muhdah nading thu khong gengen mawk ding hi hiam? Pasian nasemte ne i tavuan zo lo hi. Keimah man zong ka tavuan zo lo hi. Nang zong zo kei. A si khinsate, a paisa i pu i pate na ei mai-ah Pasian na na sem uh a, na kithat sam uh a. Ei mai-ah i pu i pate doctor khong zong namse kei uh. Bang kum 4 ciang sang ka lumpite na na sem. Na kitawng zel kha sam mah unte, a hiang na kithat liang kei lo unte. Amau na kithat liang sam kei. Tuni-in ah khatvei na bukna pan pai i kawhawmte nuamsa lo kha hi ding hi. I sponsor-te kicing lua hi kha ding hi. Po ding nuai-ah va akin a nung khamsak lo kha hi ding hi. Tuidamte tamdawn lo kha hi ding hi. Leihawm sungah sauvei bucip lo kha hi ding hi. Elijah aw, hong paikhia in, Topa'n ci. Kilemna thu a gen. Ki-itna thu a gen. Sabuai keimah i naupangte tukhawmsak ding. Gam le lei hun nangin thau tawi mawhsak hang a nuntakna uh a pia hi, zahtakna pia hang a vekpi hun a kualam kualam hi ta leh khangnote thupi uh hi. Ahi zongin amau le amau thau muk a kingat ding uh phal lo hi. Tua thau kingat a a kithah lawh liang thute uh Pasian nasemte a hat zo leng sabuai kimah tukhawmsak in ah, khat le khat a thaute khawng uh kivelsak hiauhiau in, kingawngkawi in, sabuai a tukhawm in thu sungin a deihna ciat uh sutpih thei hi leng, kithah liang lohsa a i deih tek a piang thei thu om ding hi. Tua ahih manin ah na bukna pan hong paikhia in. Kei gamdang tung lel in ken thuak kha keng, kei ka dip ko kei ci kha kei. I minam kisia hi. Shadow Khup thungenna hi maw, hih pen a diakdiakin ah pastor-te a gennopna hi. Pastor, Pasian nasemte, ei mi sung maw, khat le khat kithah ding, kilem loh ding, thu a gengen, Zoom khawng tua thu a gengen pawlkhat om hi hang. In tuate a gennopna hi, hih pen thupi mahmah sa ing. Tua ahih manin ah tuni ka niu khah kawma kong khah pen, hih pen thupi sa lua ing. In a diakdiakin ah Pasian nasemte in ah i et kik ding, ei bang dinmun a om hiam cih pen kilemna thu gen loin ah khat le khat kithah nading, khat le khat kilem loh nading, minam khat le khat kilem loh nading, ki-elh nading thu i gengen kha hiam? Tua pen Pasian vai hi lo hi. Ahi pen ka gen nop zawh zong sau vei ta maw. Ciang Spring Revolution zong en leng pen ei mi sungah pastor tampi takin tha pia lo maw, tha pia lo. En tha pia lo zong phamawh sam kei inah pastor pawlkhat bang gen siasia lai. Post khat te leng i nuai ah hong koko pawlkhat pastor om. Tua ciang pastor pawlkhat bang ko bang ci a, ka lamet vet lo. Ka lamet vet lo. Kithei mahmah ung, ki-it mahmah ung in. A yang Spring Revolution ah themkhat i ngaihsutna kituak lo in. Siapan bang gelh hi ding a le a Facebook check ning ka cih le a Facebook kizong thei nawn lo. A sawtna ciangah tua pastor pa na hong block na hi ta zen. Tua pen pastor bek hi lo, doctor pi ei ve. Doctor pi thum bangin hong block pastor te maw. Kei na leng block. Tua ciangah i pastor te na i dinmun Sia Do Khup i thugen tawh kituak inah i gamta kha hiam? Thu tampi tak ngaihsut huai ta maw hi pen. Spring Revolution zong tha pia hong ci keng, ahi zong inah dena Sia Do Khup cih mah bang inah a do, tulaitak Ona Bulu a dote i panpih zo kei zong na gensa kei ni. Tua ciang inah pastor te na kilemna deihtakin na ngaihsun un. Sia Do Khup gen mah bang inah tua pen a dihkah puaihpi nang gen nuam ing. Kilem nading in Zoom tung khawngah khat le khat maw in kithah nading ahi zong inah khat le khat kilem loh nading khawng gen nawn kei un. Hih pen Sia Do Khup i thugenna pana i minam kipuahpha ding hi hang. A diakdiak inah Pasian nasem pastor te tuni Sia Do Khup i gen pen hoihtakin ngaihsun ni. Thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah ka news khah kawm inah hih pen kong khah hi. Thupi sa ing. Sia Do Khup banga a gen ngam, Sia Do Khup banga a pulak ngam ki-om lo hi ei sungah maw. En, pastor te pen khat veivei amau le amau zong, kei pastor hi ing, kei doctor hi ing ci a maw. En, amau i bang kimuanna khat na om lo ding hi. Ahi zongin ah, tuni ka thumna bah i pastor te na Sia Do Khup i gen mah bangin ah kilemna maw, kilemna pastor, kilemna a makai pastor, minam khat le minam khat a kilemsak. Tua ciang group khat le group khat a kilemsak pastor te hong suak hen la maw. En, kilemna lamah hong hanciam zo un cih Sia Do Khup i thugen tungtawn in ah tua khat gen nuam ing ei. Lungdam ei. Tua ciangin ah i news zom suak leng tu laitak pen hih video khat zong lak nuam ing in ah, tua pen bang hiam cih leh, tu laitak pen Mizo gam sungah nasia takin ah tui khang maw, tui khang bek tham lo in ah, guah tam lua maw, en guah tam lua in ah, mun tampi tak kicim ahi ve hih pen maw. In tua ciang mun tampi ah guah nasa takin ah zum zuai manin ah Mizoram ah sangtang kikhak hi ci a maw. In sangtang kikhak. Tua ciang hih video khat zong gen na khat nuam ing a, hih pen tu laitak KNU te le PDF te maw, Pu Pawng Tat te na nasa taka SAC te i sakhan teng a lak ziahziah hi na. Tibobu sakhan a cih a lakna hi na. Hih lai-ah pen SAC galkap 30 si na, thauhai thautang tampi tak ngah uh maw. Thau i thau tang na tam mahmah hi. En hi pen tuni mahmah thupiang hi maw. En tuni mahmah thupiang hi na. SAC te i sakhan, Tibaw Bu sakhanpi pen KNU te i lakna maw. En KNU te na lak in. Tun KNU te na tua a beisa sung teng pen sakhan bek bek lak pen 50 val bang la ci mawk e. Tua pen maw. En tua hi na, sakhan pen amau tun gentehna in a, amau tamhat sit chauh sung tengah amau lak ding a om pen bel li bek om lai ci maw. En tua li teng pen la leh, tua Thai nesat tenga maw. En hih Thai nesat tenga sakhan teng pen KNU le PDF te khut sung, a dekdek KNU te khut sung hi na, PDF bel amau tua lai-a amau bangci a train uh maw, en tuate tawh a na do khawm uh hi na. En tuate tawh hi leh pen tua tamha chauh sung bang pen SAC te i sakhan pen li bek cian hi ci maw. En li bek cian in. Tua ciang in a tua nunung pen a ngah uh pen Karen gam Kaneli SAC sakhanpi tua dong lau maw. En hih pen bel ka Facebook ka suahsak hi na, tua zong na khat hi na, hih pen Dupalaya Khayai sung maw. En tua lai-a om in SAC sakhanpi hi na, hih zong lak hi nu maw. En hih pen ken tua lai zong thau i thau tang hunpi khat ngah in. Tua ciang a tu laitak pen KNU te pen na bangci ang hat mahmah uh maw. Ang hat mahmah hi na. En tua ciang hih pen Zogam breaking news ka suahsak hi na. En tua tu laitak SAC te Kawlpi pana pai to maw. En SAC te pen tu laitak Mualpi le Hiangzing kim tengah kivialvial in kahto thei nawn lo maw. Tua lai-ah mipi galkapte na pang uh in a do in, tua pana amau tua lai awkcip in tua lai pana SAC galkapte honpi khan taikhia, taisim in a, hih lai-a Kalay PDF, Kalay Juji ci mah, Kalay PDF mah suak vem in tuate kiangah ki-ap in, guk tak maw. In thau i thau tang tong tai uh in a tua pen Kalay PDF, Kalay Juji sungah a lut hi na. Kalay Juji te na sum teng 150 pia maw. En pia uh in a. Tua ciang hih Zogam latest news a bel tu laitak pawlkhat in bel suaksak maw. En ahi zong in a, Tayawon a ci ni na, tua lai-a kihel thautawi kipawlna mipi galkapte na suahsakna bel om nai lo maw. En ahi zong in a suakte pawlkhat, tua news pawlkhat a ing a tak ciang in a, Mualpi le tua Hiangzing kikal tengah maw kiveivei lai in tua pana kahto thei lo maw. En pawlkhat in bel, hih Chin World khawng in bel 800 ci na hi zong in a, 800 phakin teh kici maw. Tua lai-a mipi in tading ia pen 250 kim khawng bek pha in teh ci, tua pen correction maw. En tua pen gen nuam ing in a. Tua ciang en tua lai-a, tu laitak SAC te a nanga a do a om pen bel tua lai-a CDF, CDM Siyin, tua ciang PDF Zoland, tua ciang CDF KKG maw. En tua nunung pen a tung pen CNDF Falam pana CNDF te zong tung to ta maw. In a tung zo nai lo bel a dangte maw, a dangte in a hi CDF Hualngo cite pawl, CNA, CNF te khang zong tung zo nai lo maw. In tulaitak pen SAC galkap tawh lai-ah a nang pen phuaih li om hi cih mate. Tua Zogam update pi in a na khat neng in a, in tua ciang tulaitak pen galvai savai ahih tak ciang a, in galvai savai ahih tak ciang a, amau zong hi, tua lai-a tavuan neiten zong amau suaksak pak lo maw, suaksak pak lo in. In tua khat om maw. In tua ciang in a hi Zogam news pen tua dan in a update pia to ning in a. In tua ciang hi kong share nop khat ah, news a kong share nop khat ah bang hiam cih leh ASEAN te maw. In tua ASEAN a hlei-cia ukatha pa pen tulaitak i Malaysia ဝန်ကြီးချုပ် pa hi in a, tua Malaysia ဝန်ကြီးချုပ် pa in bel hi SAC te i a bawl ding ရွေးကောက်ပွဲ pen amau a khem, mipite ang khem bawl hi ci maw, နိုင်ငံရေး လှည့်ကွက် hi, နိုင်ငံရေး လှည့်ဖြားမှု hi, mipite ang khem bawl hi. In tua ciang in a, mipite a khem bawl hi ci a gen khia giap ahi maw. In tua ciang a, vote khian nang zong vaihawm nading haksa. Tua ciang mipite i kitelna pen mipite a tamzaw in a deih lo ci giap maw man bang. Tua ciang in a, tua ciang in a hi SAC te i ရွေးကောက်ပွဲ pen amau thukimpih lo maw. Ahi zong in a ASEAN sung a bel a thukimpih pawlkhat om ven cin. Tua lak pan in a, tua thugen pen Thai ဝန်ကြီးချုပ် nun zong thukimpih bilbel ci maw. In thei lo maw hi Thai ဝန်ကြီးချုပ် nu zong pen SAC Min Aung Hlaing tawh a ki-uitui a kigen hi in a. In thukimpih in a, Kawlgam bel a kikhel nang in a ASEAN te na deihtak in a panmun la ding hi hang ci in a. Tu dong ciang ASEAN le UN te pen bangmah sem zo kei in, ahi zong in a hi a hoihna khat a mipite a ding i a thangah huai khat bang hiam cih leh tua ရွေးကောက်ပွဲ ci in a mipite khem bawl ding a cih pen bel ASEAN ukatha pan zong na na tel mahmah dan hi in a. In tua ciang amau zong thukimpih lo hi cih pen, tua pen a kithei maw. Tua ciang dena ka cih Tibobu sakhan pi pen amau gol mahmah in, tua pen la zo maw, la zo in tua lai-a SAC a si pen, a hing mat uh pen amau 70 khawng man uh ci maw. In tua ciang a si pen 30 val hi in, tua ciang tua lai-a SAC te na amau bom a khiat pen amau le amau kikhiat kha in 30 val si ci maw. Tua pen KNU သတင်းဌာန te i genkhiat hi maw. I lai zong bel ka na khat sung na khat in tua ciang, hi breaking news a ka suahsak khat pen bang hiam cih leh, tu laitak i နွေဦးတော်လှန်ရေး support mahmah Tawng Korea သမ္မတ pa maw. In Tawng Korea သမ္မတ pa pen a thak kitel maw, Tawng Korea သမ္မတ kitel in a, in tua pa pen နွေဦးတော်လှန်ရေး support mahmah hi ci maw. Amah pen Democrat Party pan hi in a, Mister Lee maw, Mister Lee hi in, tun South Korea i President suak hi ci. Tua ciang in a, hih lai zong man khong en leng, အရေးတော်ပုံအောင်ရမည် va ne a hin. Tua ciang hih lai NUG te tua zong ki-uitui mahmah ci ni in a, NUG te i နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး nu tua zong a ki-uitui mahmah khat le a kithuza den khat hi in a. Tua ciang in a i Kawlgam mipite a ding zong thangah huaipi khat hi maw. In tua khat breaking news a om ei. In a tua lo pen, in tua lo pen Mindat lam ah maw, Mindat lam pai ni in a, Mindat pen tu laitak amau mipite lut ding maw, tua mi lut a ten ding pen tun vaihawm om ta uh hi ci maw, Mindat khua pen Chin Ni Naungte na teng zawh tak ciangin ah. Tua ciangin tua lai-ah amau ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ Mindat ci-in ah tua Chin Ni Naungte i vaihawmna mah tawh a na bawl hi in ah. In tuate in ah thusuahna nei in ah tua lai-ah Mindat khuasung peuhmah ah pen nai 7 khit zawh tak ciangin tua kongkapite maw, in tua pen phiat thei lo, phiat thei nawn lo ding. In tua ciangin ah nai khat pen mai 20 bek hawl thei ding. Tua ciang kum 15 nuaisiah peuhmah in ah mawtaw hawl thei lo ding cih ယာဉ်စည်းကမ်း teng maw. In tua amau e tangko khiatna tua khat na share nuam pak ing maw. In tua ciangin ah Mindat khua pen tun a sau vei lo in ah mipite maw, pawlkhat zong ciah in ah tun a inn khawng a puah kik kei cih maw. In tua tadin ngah hangin ah. In tua ciang hih pen lai-ah news khat kong share khat pen bang hiam cih leh Covid lang kik maw. Covid lang kik, Covid kimu kiaukiau kik dan hi in ah. US gam sung zong Covid pawlkhat a ngah pawlkhat, positive pawlkhat om in, i Kawlgam ah zong tua SAC te i datkhuai khan, SAC te i ciamai thanna pana pen mi 17 tua Zangkong sungah mu uh hi ci maw. Tua ciang Covid pen tu laitak Sen gam ah zong ang lang kik maw. In tua ciang a tu lai tun bel Covid vai bel pawlkhat in a tam zaw mi tampi in zong bel lau la kilau nawn khol lo in ahi dan mah ding a kituat in. Ahi zongin ah hih pen ထူးထူးဆန်းဆန်း ci ni in ah, Kawlgam Zangkong ah honpi khat kimu kik in, datkhuai khan pan a tipi uh pen mi 17 pha in, tua pen hih SAC te khut sunga a om na khat te na a suahsak uh maw. In tua vai pana kong share to hi in ah. In kidop kan bel om kei maw. In kidop kan bel om kei in, ahi zongin ah, gen a ka cih dan mah in ah, nidang dan in bel kilau nawn khol lo dan hi in ah, phamawh kisa nawn lo dan maw. In ahi zongin ah, tua ka cih dan mah in ah kidop kan bel om sam kei maw. In Sen gam ah bel nasia mahmah hi tawh. In ung lang kik cin hi maw. In tua ciang hih bel tua dena ka gen ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေး hi in, tua ciang SAC te i control Chin ပြည်နယ် ah sang hong pen khua thum om hi ci, tua teng pen Khalkha tawh, Tedim tawh, Khaikam tawh. In tua teng ah sang kihong hi ci maw. In Khalkha bel a thak ah 2, 1, 2, 3, 4, tua teng le kupai thetan teng kihong. In Tedim ah, Tedim khua sungah a thak ah 1 bek hong pan maw, a thak ah 2 pen kihong zo nai lo hi ci maw. Hih pen Zalen te i suahsak kong share hi maw. In tua ciang Khaikam khua ah sang hong in SAC te i vaihawmna tawh a hong maw. In khua thum pha hi ci maw. Tua khat om. Tua ciang hih pen Oman ah inn nasem ding a pai khat hi na, tua pen Kawlpi pan hi na, amah pen Mai Thian Rem a ci hi na, kum 22 a pha hi na. Tua lai-ah မတော်တဆ နဲ့ သေဆုံး ci mawk hi. In tua lai-ah a inntekpa tawh BU maw, BU hi bang a, a dom laitak tua BU in ah မတော်တဆ a delh kha in ah, in si hi ci maw, lungnuam kei hi bang mawk peuhmah. Hih Oman a thupiang maw. Tua ciang Khalkha ah galkap khat thau, vui thau tang tawh CDF Hakha te kiang ki-ap hi ci maw. Tua ciang hih pen mun nih a kisuaksak hi na, Zalen le Chin World pan a suahsak uh hi na. Mualpi khua pen SAC te na hal ci maw, hal in ah inn teng pawlkhat, inn teng pawlkhat luh hi ci maw. In ahi zongin ah, hih pen a tipihna om nai lo hi ci maw. In bang hiam cih leh, Taikua pan a SAC ten zong paisak lo, tua ciang CDF, CDMC in zong tu laitak kuamah paisak lo ahih ciang a direct a tadin thupianna om lo maw. In hih pen tua lai-a mi zong om nawn lo maw, tua Mualpi khua bel a kitai mang hi na. In tua lai-a inn pen 60 bang pha in ah, mi bel 250 bang tua lai-a a teng uh hi in maw. Mualpi khua cih pen tua Kawlpi pan a paito leng maw, a nai penpen hi in. Mualpi pen thum bang om in hi a, Tonzang lam ah zong om dan hi in a, tua lam hi lo maw. Tua i gengen pen Hiangzing nuai ah maw, Mualpi khua hi in a, tua pen SAC ten hal maw, vekpi hal tu man bel kithei zo lo maw, hal cih ciang hi in a, kiza maw. Tua ciang Tamu ah SAC te le Tawlanyi tatte maw, tua pen kido in, tua lai ah SAC te zong pawlkhat liam in, tua ciang Tawlanyi lam pan zong a liam om in a, la si la liam bel gen kei maw. In kido hi cih ciang. In tua ciang Matupi ah pen phuai nih pha maw. Matupi tama 1 le tama 2 hi in, tama 1 pen Chin Ni Nawng te hi in, tama 2 pen Chinland Council hi in a. In tua tegel pen amau kigawm kik ding a, a hanciam mahmah hi in a, tutung a kimuhna uh ah thukimna giat tua pen amau lim a thu thei uh hi ci maw. In a diakdiak in a pinya ye, ciama ye, ochu ye, bata ye, tua bang a kuamah kikhamna om lo ding maw. In tua ciang nan CDM te lo siah pen khuasung tengah a deih bang a pai thei ding cih khong tabawt uh mi se dang. CDM te le mipite, nan CDM te pa lo dan hi maw. In cih dan in tua khat le khat kikap lo ding, khat le khat ki-el lo ding cih khong maw. In tua thukimna, a kigawm pah kei zong thukimna nam giat ngah uh hi ci maw. In tua khat om. Tua ciangin a Lawngtlai hi in a, hih Lawngtlai a cih pen Mizoram hi in a, tua Mizoram ah den a i cih mah bangin a, lei cim in a, inn guk kisia in, tua lai ah Kawlgam mi zong thum si hi ci maw, tua lai ah. Hih lai ah maw, Kawlgam mi zong thum si hi ci. Tua ciang tua Tedim, tua Tedim myone, tua den a i cih Mualpi pan, Mualpi kim ah taite maw. In Mualpi kim ah tai mipite 1000 bang tai hi ci, tua CDM CGN te in suahsak hi in a. Tuate pen huhna kisam maw, huhna kisam. Tua ciangin a, hih vai tawh kisai galtaite ding huhna i khiat zawh a ding a leh maw, tua pen khecial leng ci. Tua ciang hih pen CDF Hualngoram te na seicuah sei pawlkhat le muisiwa pawlkhat man uh hi ci maw. Nung news a ka gen mah bangin tu laitak bel hih CDF Hualngo le CNDF tua Chin Ni Nawng sunga tengel themkhat, hih gamgi vai tawh kisai themkhat buaina om maw. In ahi zongin a, nunga Chin Ni Nawng te i a fundraising ah maw, in tua lai a genna a bat le pen bel CNDF lam ten bel tua Vice President pa i gen dan a bat le bel, lennet ne ma phisiam mong mate, ngincen de ni ne phisiam me cih khat hi na. In tua lai a mau khat le khat kikal maw, in kitelkhialna om in, tua la tua ni a thugen bel thum bangin gen in tuate i gen bang i ngaih ciang bel tua CDF Hualngo sunga makaipi Puya cih pa pen themkhat a pau cian hi lua le kilawm in i lawm dangte khong na seng khong ngawp in, Hualngo lam tale mama ma pe bu cihte pawl dan pau in a yang ai, ei bang tawlan zei zawh ciang a tua Hualngo ram cih khong a kiza pan in maw, nidang Hualngo minam cih khong a kiza kiukiu hin. Ahi zong a tua Hualngo ram cih pen koi om hiam cih pen en zong thei lo hi ve maw. Tua nuyu tawlan zei zawh ciang a, Tedim a khua tua zah, Falam tua khua zah pen ko i gam hi a cih tak ciang a Tedim lamte nunga zong i PDF Zoland te tua zong themkhat kingawtna om ven maw, tua Lennu pau vai maw. En, tua ciang tun tua Falam ne ah amau CDF Hualngo khua tua zah om hi cih bania tawh. En, tua teng pen ko le ko ki-uk ding hi ung cih dan khat tawh amau ki-ukna le nemi paisai muh ahi ta maw. En, tua pen buai dihdih in cih dan hi na. Ahi zong a tua thugente i ngaih ciang bel tua CDF Hualngo makaipipa Puya pen themkhat a pau tuak pha lo hi tua. In i lawmte pen na na seng khawng hop dan in. Cih dan hi. Nai zongin ah, amah bungyantu kibang maw. En SAC a do tuak ciang a, ci-in ah, CNDF Falam lam pan zong amau tampi tak khiam dan hi tuak in ah. En tua khat om maw, tua news om. En tua ciang hi pen Chin World te i suahsak in ah Tedim khua, a chikan pina te tan ciang pen 20 val bang, na khat maw. En tua ciang tua sangkah pen nam nih om maw. En SAC te i phot le tua ciang in ah hi mipi galkap te PDF Zoland, ZSU te i phot tua nam nih om maw. En tuate pen amau ana hong khawm dan hi tuak maw. En ana hong khawm dan hi na. Ei zong Tedim miu paw bel amah a thak a ti le nit bel i theihsa mah bang a SAC te khut nuai a om ahih ciang a, tua SAC te hi hon hi ven cin. Tua ciang khuano teng ah tua PDF Zoland te i amau thengchukna nemi ei zongin ah, a dangte i thengchukna nemi ah sang pen kihong cian maw. En, tua pen nam nih om in cin maw, tua sang kihon pen. En tua gen uh pen, SAC te khut nuai a om hi maw. En, sang naupang pen 7000 bang. En tua ciang hi Zoland, ZSU te i khut nuai ah zong mi 5000 6000 bang. Sang naupang maw, en tua dan a kah om in. En tua ciang a sang kah pen, sang hon pen tua group nih hong suak pen maw, tua dan khat om. Tua ciang a Kawlpi ah SAC te i tayin khat ah tua a thau koihna, lian taih pen kitam kham maw. Kitam kham in tua lai ah, mi pawlkhat zong liam in a kitap khamna bel, amau bel tayin tong chok tit ci maw. In tua lai ah ten, a ngak teng bel pawlkhat kiman in si cawi tung dan hi tawh maw. In ai zong tua lai a si lian bel kithei lo hi ci, lian taihpi pua kham Kawlpi ah maw. Tua ciang hi pen Chin World te i suahsak hi na, Thantlang miuteng taihpuai pen tu dong ciang a kiteng zawh lohna pen chuyun chet pawlkhat om hi ci. Tua ciang amah i hi pen, CNA, Bumu, Tammu pi CNA a gol pen pa Bumu ci Solomon i thugen pen Chin World te i suahsak hi na. Thantlang pen bang hang a tu dong ciang kiteng zo lo hiam ci a. Khalkha bel tha lai ba rawh kici maw, Khalkha pen amah, biuha pi om ahih ciang a haksa ding. Ahi zong a ton, hi Thantlang ah tua zahpi om nawn lo hi lo hiam, bang hang a Thantlang pen bang hang a teng zo lo na hi uam ci a, tua Zotung Tham te, Zotung Post te i a thudot pen Chin World te i suahsak hi na. En amau bel tua ka CNA galkapte mun khempeuh ah ka puak uh hi na. Cih dan mah ciang pia chet hi na. Chuyun chet pawlkhat om ahih na Thantlang ka teng zo nai kei uh hi ci. En tua nunung pen a genna sungah bel CDF Thantlang te na sau ve lo na teng ning ci. I ven maw. En tua bel et toto ding hi cin. Tua pen Thantlang pen tu dong ciang teng zo lo na a thu a genkhiatna maw. En. Mipite zong tha ngah nawn pha lo hi a maw lam mah bang hiam cih leh. A tu dong ciang ba Thantlang bang teng zo lo. Hakha la tha lai ba lo. Hakha bel biuha pi om ahih ciang haksa ding maw. En Thantlang pen bang a tu dong ciang teng lo ba koih koih uh hiam a ci nuam pian a mipite lam pan maw. En ahi zong a tun bel CDF Thantlang te in a hanciam in teh cih ciang thu om maw. En tua zong et toto ding hi cin. Tua ciang hi Mizoram ah Paletwa lam pan a, galtai a omte i inn 130 pen tui in tai maw. Tui in tum hi ci. Tu laitak pen, Kawlgam bup ah, yi ci maw. En mu, deihtakin ah, guahzu in ah mun khempeuh ah mun tampi tak ah, tui in tum maw. En tua khat om. Tua ciangin ah, tu laitak pen, Tedim ah tua den a i cih, Mualpi kiam ah SAC te na, sitcawng thu toh tak ciang a tua lai mipi galkapte tak kina khat in tua lai ah tun, mipite i mawtaw maw in kongtin ka pen pai thei lo. Tua ciangin ah tu laitak Tedim le Kawlpi kikal pen, guah tam lo mahmah ahih manin ah, lam kisia maw. In tua hang a pen Tedim ahi zongin, tua kiam a khua teng pen tu laitak, nek le dawn hamsa maw, antang lei ding hamsa, cih ciang kiza maw. En, Tua ciang tua SAC te kahtohna lam pai lo in ah hih lam, hih lam siang maw. In tua lam khat zong om in, in tua pen tu laitak lampi khawng kisia in ah, hamsa mahmah tak a, amah na bangci lampi khawng a puah laitak uh hi cih kiza maw. In tua khat news a om, breaking news. Tua ciang dena Tedim le Kawlpi kikal maw. In tua lampi pen, lampi mun tampi tak cim in ah, in ZSO PDF Zoland te na amau mi tu set maw, mi tu set tawh deihtak a lam puahna maw. Hih pen PDF Zoland te i news pana kong suahsak uh hi maw. In tua ciang in ah hih pen Tedim Education Board hi in ah, hih ZSO khutnuai a om ten bel a suahsakna ah pen, hih non CDM peuhmah pen SAC tawh kipawl ahih manin ah maw, in amau i a sepna, a sanghonna, a sepna le SAC te i ukna buluhna aana a ti men nading pen hih non CDM te a dika in ah huh ahih manin ah hih non CDM te pen tadi piakna nei uh maw. In tadi piakna nei uh non CDM te pen hih SAC te ukna buluhna, hih tawh in ah amau i ukna a kip nading a, a diakdiak a amau a panpihte ahih manin ah, ci in ah amau i nasepna, a sanghonna nasepna teng pen a ti mat kipiuh lo ding maw, in cihna tadi piakna tua nei uh hi ci maw. Tua ciang Khalkha pen tun mei a pai lo pen kha thum bang pha ta ci maw. Tua ciang a power bank teng pen tua bekbek amau tun power kitun in tua pen sum tampipi kipia ci mawk e. Tua pen Khalkha thupiang maw, Khalkha thupiang. In tua ciang hih pen India lamah hi in ah, India for Myanmar a cih kipawlna hi in ah, tua te in ah laisuahsakna bang hiam cih leh, tua Pakistan le India a kibuai zawh tak ciang a, in tua lai a tayamon a om teng pen man cih ta man in ah puak kik ngekngek uh hi ci. A diakdiak a hih Rohingya te le Bangladesh gam te pen tampi tak puak kik uh hi ci. Tua hi ciang a hih lai a mon thusuahna nei in ah UNHCR zum ah maw, tua lai a sayin a tun khempeuh mah in ah, tua UN card ahi zong in ah sa sa dante pen i paipaina pua ni ci maw. In pawlkhatte refugee a siau khin Setan leng pawlkhat man maw. Tua man ahih manin ah tu laitak pen India gam sungah nasa kimat mahmah hi ci. I Rohingya te honpi khat kipuak khin ci. Tua ciang in ah India for Myanmar te i suahsakna pen UN card neite, sa sa tan neite pen na paipaina uh ah pua un ci maw. Tua ciang in ah tu sung teng pen a kisap kei le zong tam vak kei un ci maw. In India lamah te maw a genna hi. Tu laitak pen kinak mat mahmah dan hi maw. Tua ciang hih pen CDF Kanpetlet le CNA te amau themkhat kikapna nei uh maw. In diakdiak a tua hih lai, hihte i gelh dan a bel le bel tua CB te i amau tua lai ah nemisil ni khat bawl in tuate i a sakhan va mu in tua sakhan sin ni khat a bawl tak ciang hih Kanpetlet kim tengah kikapna bel om in a, a si bel om, a liam bel om sam ci ahi zong, tua bang a si bel om lo. In tua pen hih Kanpetlet a thupiang maw. In Kanpetlet a thupiang hi in cin. Tua ciang in ah US news ah bang tun SAC te in ah tun amau a pi kha ya se mu ci nia leuleu in ahi zong a ci nia hang a pen bom mah khiat in tun hih tua nunung pen a khiat pen tapi cin ah sanginn khat hih leuleu maw. In sanginn khat bawl leuleu, sanginn khat bom tawh khiat leuleu hi ci maw. In tua ciang kha nih sung pen amau a pit kha ya se hin ahi zong a pen mipite omna sang khawng, biakinn khawng bom khiakhia uh ahih cianga mi 40 bang si ci mah, 80 bang liam hi ci. Hih pen tua amau i genna maw. In, tua cianga hih lai-ah Ninawng Tungphaw in zong pen amau ngalen hangin ah maw, in kha khat kido lo ding ci amau tadin thupianna nei maw. In hih bang tadin thupianna nei uh hanga pen kikap veve uh maw. Bang hiam cih leh SAC te khawl tuan lo ahih cianga bom khiatkhiat mawk ahih cianga, si ciang thu ahih cianga kikap lo phamawh maw. In cih dan om in SAC te bel kuam i muan loh mah ding hi maw. Tua ciangin ah tulaitak Thai le Cambodia kikal pen nesat piatana om in ah kikap in Cambodia galkap khat si hi ve maw. In tua vai tawh kisai maw nesat piatana pen tulaitak ICJ khawng kitun ding khawng kici maw. In tua ciang hi Ukraine le Russia pen dena i cih maw, a nih veina maw dena kido, kimuhna a om hanga pen na khat tuan lo maw. In hih bel dena gen khin ang in ah Zotung Post tawh thugenna. Tua ciang tulaitak pen SAC te na hih Lungkhin Phakan lam maw nasia taka maw do in ah. In tua lai-ah maw tun Phakan a bang a maw Lujiko poi bawl nuam bane khawng hi in ah. In Lungkhin dong bel kahto zo in tua Lungkhin a Chauhseng company te i mawtaw khawng hal mang dan hi tuak in. Lungkhin maw. In Phakan lam Lungkhin lam a tung ten bel thei vak in ah Lungkhin le Phakan bel kigamla khol kei in. Ahi zongin ah tu dong ciang pen Lungkhin ciang maw SAC te ci ciang pen 800, 600 bang maw tua lai-ah na khat hi in ah. Phakan lam bel tungto nai lo maw. Tua ciangin ah hih lai-ah tua news a breaking news a khat pen hih Asuro Chan Chan pen tulaitak Italy a om hi in ah. In tua tawh a kizom nih pen SAC ten man maw. SAC ten man in ah a diakdiak a bel Asuro Chan Chan tawh maw online tengah na khat tua van khawng, lutung kong pisi khawng na khat in tua ten a zuak sawn hi in ah. Hih tua lai hi tua bel kisai khol kei in ahi zong a pen SAC ten ah a Chan Chan pen a maw te khanpi dan a koih mawk ahih ciang maw. In tua tawh kizom nih pen man maw. In a kizom a pen a Chan Chan bek hi lo tua Panselo cihte pawl khawng a kizomte pen tun a mat dinga SAC ten ah zong hi ci maw. In tua khat om mi nih man maw. Tua ciangin ah Phakan ah maw, dena Phakan ah SAC ten ah ti khan drone tawh do uh hi in ah tua lai-ah puak kham in mi 30 bang liam ci maw, in nih si ci maw ke. Hih pen tua Chauhseng Dun khawng a bawl laitak khawng hi la kilawm e. Tua khat om maw. Ciang Bawlakhe a cih pen SAC te sakhanpi Ziphiu Pauh Biuha Kong sakhanpi pen Karenni KNDF te na teng leuleu maw. Teng in ah thau i thau tang pi khat ngah hi ci maw. In tua ciangin ah hih pen SAC galkap khat in ah KNLA te kiangah a linmuan khat i genna bel no le no SAC te galkapte pen ko pen SAC galkapte pen ka sih ding mah uh zong a ngakngak hi hong ci. Tua ding veve mipi galkapte le minam galkapte kiangah hong pai un la len un un ci a genna hi in. SAC galkapte pen ka sih ding uh ka ngak uh hi ci la. Tua ciang TNLA, SAC te na pi jase mu cin ceasefire gen hangin ah TNLA sungah mi kha sung bekbek thaupi le bom a khiat pen 1000 val hi ci. Tua ciang a sei ngoih maw, in a sei ngoih in, a sei ngoih pen tang 100 bang khia ci maw ke. Tawm lo maw. A sei ngoih. Daru beda sei ngoih. In tua ciang dena Tibobu sakhan pen KNLA le PDF tena a do pen nai 9 sung ci. Nai 9 sung do maw. In tua lai SAC galkap 34 si 72 ina le net cia uh hi ci maw. In tua ciang Zangkung bekbek ah mi 10 ah li pen tulaitak nek le dawn tasam bek tham lo ina zawng mahmah uh hi ci. Hih pen UNDP te i sitan a genna hi maw. Zangkung a UNDP te i muhkhiatna ah Zangkung ah teng mi 10 lak pana li pen zawng mahmah uh hi ci, nek le dawn tasam mahmah cihna hi. Tua ciang a Phakan le Longkhin kikal a Phakan lohkuat pen SAC tena mei tawh hal uh hi ci maw. In tua khat om. Tua ciang AA tena, tua AA tena, tua Ngaphe, tua Makui tai nesat a, na ye kan biuha sakhanpi maw, tua tawa tai sakhanpi lau hi ci, AA ten maw. Lau hi, tua ciang Kyaukphyu pen tulaitak a kimkot laitak uh hi ci maw. Kyaukphyu pen a sau ve lo AA te khut sung tung ding a ki-um maw. Tua ciang hih Myawaddy ah zong bom puakham pen kiza uh hi na. In tua lai-ah SAC te i yakuat ochoyi mu pa khat zong kikap lum maw. In Myawaddy pen KNU tena ting ding cih tadin om hiauhiau maw. In tua khat beh a ti peuh kipiuh nai lo. Tua ciang hih pen Bangladesh ah, na Bangladesh kumpi na Kawlgam a a khah uh, tua a tanamat pa le sitanamu pa sam kik uh hi ci. A diakdiak in ah Rakhaite le tun Bangladesh te pen direct a kisiasan ta uh hi ci. Kawl, tua bel Bangladesh te bel khial lo maw, bang hiam cih leh Zakhai gam khempeuh phial pen AA te khut sung tung a cia, AA te tawh direct a siasan lo phamawh. Tua bang a kisiasan tak ciang a hih SAC lam pan a kam kitam uh maw, kam kitam uh in ah. Amau zong tat nai lo, tat nai nawn lo e maw. Tua ciang a Bangladesh te na tanamat ci pa le sitanamu pa sam kik uh hi ci maw. Sam kik uh in tulaitak bel SAC te le Bangladesh te pen kizom nawn lo suak maw. Tua ciang Malaysia a tu masung te a kiman pen Kawlgam mi 1200 kiman ci maw, Malaysia maw. Tua ciang a kidop veve ding maw. 1200 kiman in tua lak Kawlgam mi 1200 kihel maw. Tawm lo, 1200. Tua ciangin ah i Kawlgam te i sum leibat pen billion, ciat ngoi billion 900 kah to hi ci maw. In tun SAC tun Min Aung Hlaing in ah pawlkhat ngalina ding pawlkhat billion bang zia mah khat ka lei tawi de ci. Nai zong in ah pawlkhat in Meghalaya ding hi kan cin a thau ei thau tang leina ding mah in teh kici maw. In tawh khat om. Tua ciang tulaitak pen hih PNO a cih maw, Pa-U te, Pa-U Pyithusit te le SAC te pen tua Pa-U ne tengah ana tatsia mahmah uh hi na. In tua lai-a PNLA a cih maw, tua Pa-U, tua mipi galkap lamah a kepangte nga man in ah cikzek huai tak that lum uh maw. In tua vai tawh kisai a video kimukhia maw. In tua ciang tulaitak Chindwin Myit le Yaukti Myit pen suying yi a mat tungto. In tua ngei tenga khua teng pen tum thei dinga kina khat maw, tulaitak pen Kawlgam pen migilin zawh cianga tui pai leuleu maw, tua cianga thungetna hel ciat leng mun khempeuh ah hi mai tulaitak maw. Tua ciang hih pen Mithila Chawpadawng lampi ah Elite Express khat bung in ah mi guk si in 14 liam ci maw ke. Hih pen maw, highway tungah. In tua ciang dena ka cih hi online tunga vanzuakte pen tulaitak kidop ding cih dan khat hi in cin. Tulaitak hi Panselo te pawl, Iron cihte pawl khong tawh a kiset tuai cihte pawl maw. In Kupau cihte pawl khong tawh a kiset tuai tua online tungah, Kawlgam sungah om in online tungah vanzuakte khong pen SAC te na ban mat uh hi ci maw. Tua khat om kidop veve ding maw. Tua khat hi in cin, tua teng pen Kawlgam News maw, in kong suahsak in cin, ai lai ang khawl ning in maw, Kawlgam News. Lungdam ei, tuni ngen khempeuh nakpi takin lungdam in. Tuni pen news la hi maw, dena i minam sung kisam, Sia Do Khup i thugenna zong them khan khah ing in maw. In tua pen ken nong feel kaih cianga tua kong khah hi in maw, lungdam ei. Thumanpha tampi, Cing Khan Pau, thumanpha tampi ngah nei, Ngai Kek Pa, Pau Tawng, thumanpha tampi hawm zel. Lungdam ei ci, MT Tuang, thupi lua ci Sia Mung. Lungdam ei Sia, Dahuai Sa Mei Thangkap. Sawm Pau, lungdam ei Sia Mung, Mang Min Lian. Bonus ahi dih ei Sia Mung. Oh, he, bonus. Bonus, tip le bonus. Good question. Tuno ko na sep pana bonus kipia maw. In tua pen tip a kingaihsun ding hiam. Tip le bonus bel kisam, kibang lo kha le nung maw. Tua tip i cihte bel gentehna ina, tua overhaul te khong tip kipia cihte pawl maw. In tua ciang hi sato saya sem, sabuai thu khong tip kipia cihte pawl tip tuamtuam maw. In cash tawh kipiate bel pa lo maw, cash tawh kipia bel zong kumpi ten tua na khat thei ken cin. Pawlkhat pen amau kat tawh pia in tua pen tua pana tua tungtawna thek la maw. In tuate hi le kilawm sai. In bonus te, he, good question hi bel zong na kan lai leng. I nasepna pana bonus pawlkhat. Tua tunga zong bel tax ng pia tena, na kisa veve maw, bonus. Na kisa veve suak vem. In tuate bel kihel dem bel thei lo maw. Tuate ng kan lai ning ahi good question. Tampu thupi mahmah ci Sia Mung, Joseph Thang thupi ei khong. En nu kician ei ci. Pu Trump le Putin minute 15 sung kiho. Kiho ai ve, ai zong a, tua thukimna cih bangmah, in peace a ding bangmah genkhiatna om lo maw, in tu dong ciang bel. Putin lam pan bel nawngkaina hi, Russia lam pan nawngkaina pel a maw. Tua a ngahsa a tengsate uh pen ko, Russia te a pipai a nong pia ding ci mikmek ai cianga tua na khat ten bel, Ukraine ten bel ka gam uh pen pia zo kei nong a ci ai ve maw. In tua khat om. Tial Khai thupi ci Sia Mung, Zang Dawh Sia Mung, Lucas Dal, Joseph Khai, lungdam ei, Vung Lian, Zang Dawh Sia Mung, Mary Zam, Lian Kham thupi, Zingkal Pha, Go Lian Thang, Sia Thang, Zang Dawh Sia Mary, Nu Bawi Man, Tek Vai Zang Dawh Sia, ha, tax, tua i Pu Trump i Mika bill piakna khat le bel i tax pen maw, in tua pen tampi tak nuam tuam in teh. A dangte zong bel na khat nin maw. Tax Vai Zang Dawh Sia, John, Zang Dawh Sia, Zakim, Ngaihkim Nu, lungdam ei, Robert Mung Samte, Sia Do Khup kapsak i hiam ci. Amah zong deihsakna maw, a feeling tawh. Amah zong genkhiat hi na thupi sa ing maw. Sia Do Khup thugen pen zong thu tampi tak ngaihsut ding hi. A diakdiak a dena ka cih dan mah, Pasian nasemte maw, pastor te i, ama tuate a ding deihtak a genna hi maw. UN vai Sia Mung, UN vai bel bangmah kitel nai kei. In nunga UN hong ding a kici pen kihong zo nai lo maw. In thuken zum pana hon ding cia thu kipia in a yang a Pu Trump lamte na Yukhan ten in tu dong ciang bangmah kibawl lo tua. Thuken zum ten bel tua leng dinga visa a kipeksa 12000 pen a manlang takin a lengsak hon a ci hin maw. In hong sukha mawk ci, hong sukha mawk ci, ca kai pau. Masipa Joseph, lungdam ei, Sia Do Khup, Topan hong zang semsem ta hen, amen. Hau Khup Nu. Ei, tawlanzi sem lo bang ci, suahtakna ngah ding hiam ci maw, democracy bang ci ngah ding, suahtakna bang ci ngah ding. Suahtakna democracy kideih, suahtakna kideih cia tawlanzi kisem. Tawlanzi kul lo cih bang bel kei bang, eng i muhna bel kibang kei maw. Tawlanzi khat om kei le pen kikhelna om lo ding maw. Tawlanzi cih pen kikhelna dinga kibawl lai pen maw. Ruathuai, Nunnel, tua ciangin a suahtakna cih khong zong maw. Tawlanzi mah ahi ve maw, siang gen leng. I Zogam phut ding cih khong zong mah tawlanzi mah ahi ve, siang gen leng. Tua ciang tawlanzi cih pen a zai mahmah. Pawlkhat ten tawlanzi pen tua nuyu tawlanzi khong bek sa e maw, hi lo ve. I Zogam phut ding bang ne khong i cih cih zong pen tawlanzi i cih pen, tua zong pen tawlanzi ahi ve maw. Tawlanzi pen zai mahmah cihna hi. Democracy ngah ding tawlanzi bek hi lo. SAC te anasin tawlanna zong tawlanzi bek hi lo maw. Tawlanzi cih pen zai mahmah maw cih no hi. Thangkap Thukhang, Zogam Thuthang, Zangna Pe, Momno Pu, Paulian, Paulian Lung, thupi ei, Mary Zam, thupi ei, PL Khaipi, Siamung Tedim Tonzang News a om hia ci a, om lian kei maw. In Tonzang lam, Tedim lam. In dena bel Tedim a sang kihong cih bel om maw. Mangnu, Thanghau, Thanghau, Zangna Pe, Siamung, Meltha. Lungnuam e, tuni ngen khempeuh nakpi takin lungnuam e na. Breaking news kha om a le ka Facebook a na check leu ciang. Ta ciang tua ka Facebook man dawh tak ciang a hua YouTube tungah na te ning in maw. In tua lai zong tha na pel leu ciang YouTube tungah zong tun follow a zong bel Pasian hehpihna tawh subscription bawlsak honpi khat om in lungnuam mahmah in ta ciang ka Facebook zong follow a bawl na te na bawl un la. Diakdiak in a breaking news pen ka Facebook pana khah kaih ciangin tua lai-ah na na check zel un cih. Ta ciangin a tua Wednesday ciangin a kimu kik ni in tua ma in a vai thupi om a le zong mate news khong khah in a in mailam un a bel tua Wednesday news bek hi lo maw, news a tom a tom ahi zongin a interview khong maw, cih dan khong gelna tampi tak nei in a tua ding zong thungen nang hel siat leu cin maw, i Momno News pen news bek hi lo in a tampi tak bang ci a i chehna ding ci ni in a tua om hi cih mate tua khan gen na mang e. Lungnuam e, tuni ngen khempeuh kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, Washington DC panin a Momno News ng khah hing. A zang a khempeuh Pasian thupha pia ta hen. Amen. Amen.